Kua tauākī ngā tatauranga. Ko tā tētahi o ngā pou o Ngāi Tahu a Eruera Tarena, he rā whakahirahira tēnei mō te ao Māori. Ko te painga o te raraunga he matapihi ki tērā ao kia mōhio mārika ai tātou te iwi Māori, ā, he aha ngā āhuatanga ka whakanuia, ka whakaorangia, ka whakakahangia, ā, he aha ngā āhuatanga kino ka whiua ki te taha. Ko Ngāi Tahu te iwi nui o ngā iwi puta noa i Te Waipounamu. I tērā atu census e 74 mano e 82 te taupori, me te whakapae ka whanake haere. He rerekē tō tātou ao Māori, mō tātou Ngāi Tahu nei, mō ia Pākehā, ia pēpi Pākehā ka whānau mai, tokorua ngā pēpi Kāi Tahu. Nā reira, he rerekē tērā āhuatanga i te mea ia tau, ia tau, ka tokomaha ake te hāpori Māori, te hāpori reo Māori. Ka rua, ia tau, ia tau ka tokoiti haere te hāpori Pākehā. I te tau 2017 i pakupaku noa iho te kuhukuhu ki te census nā te iti o te whakawhirinaki ki te kāwanatanga. I rongo a Census i te whakakoha. I don't know much about census at all. I haven't um, really looked into it. I think gathering data and statistics is important to make informed decisions. If we're gathering information on education or how many people live in a community, then we can provide actual resources that's needed for that community. Sometimes I feel like a lot and sometimes not a lot. I know it collects a whole lot of data around people um, like your income, where you live, uh, your highest level qualifications and education, if you've got kids and if you're married and things like that. But otherwise, that's all I think I know. Yeah, I think it's important. I think it helps certain parties and different services understand the data and the needs of their communities and provide services and supports into those so it can help make some really cool and informed decisions. Engari, ko tā Tarena, kei te huri te tai. Mō te anga whakamua kia mōhio ai tātou o he aha ngā mea nui me whakatika, he aha ngā mea nui me whakahou, me whakarauora, me whakakaha rānei. Nō reira, koirā pea te painga o ēnei o ngā raraunga, e mārama ana he aha te huarahi whakamua mō tātou te iwi Māori. He taonga tuku iho mā ngā uri whakaheke o Ngāi Tahu. Hallie Taite Pitama, Tahu News.